Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna Bell. Bohle batho ba morung ha ba hlalohanye thahasello ya nkwe le mangau. Hobaneng a tshaba tjena? Re se re tla tseba hobane pele o ka re morung. Dumela. Ka nnete o tletse mafolofolo tsatsing lena. Ke se ke loketse ho rarolla bothata bofe kapa bofe. Luna Bell, ho dula hona le ntho eo ka e etsang morung. Mme hona le ho ka o rarollang tsatsing lena. Ka nnete, ke bothata bofe? Njwetse. Ho lokile. Ha re bone hore na detective ya rona e tsebahalang e ka rarolla ntho ena. Wa tseba nka kgona ntate njwetse. Hantle. Ho na le metswalle e mengata mona morung. O ka ba hlalosa jwang? Ted, o na le ho kopana hloohong. O dula a beha dintho fatshe a be a lebala moo a di behileng teng. Empa o etsa tee le dikuku tse lelemelang. Ke nnete. Gerald ke nong e hlwahlwa ka ditekgeniki. Empa nako tse ding ke koduwa. Yena ke motswalle ya lokileng ya tshepahalang haholo. Ke nnete. Lili yena o rata ho tla ka menahano e metjha. Heya. Bana ba dihlahla ba rata ho thusa. Ke nnete. Mengwena o tshaba mangau. Eya. O nepile. Ka moo ke nahaneng ka teng, diperesente tse lekgolo hantle ka moo ke neng ke nahana ka teng. Ke ka hoo ke le mosireletsi wa diphoofolo. O hloka ho tseba ho nahana ho ba mosireletsi wa diphoofolo. Jwale ke nahana hore tsena ke matshwao kapa mehlala. Ke thabela ha ntate Katiba a nthutile ka ho latela matshwao a maoto jwalo ka makhweisane. Jwale matshwao ana ke a shebileng a entswe ke ntho e nang le maoto. E re ke shebe bukeng ya ka. Eya, ha re bone. Tjhe, e seng mona. Tjhe, le mona ha ona letho. Tjhe bo. E ho kae? Ellis a ka se ntshwarele ha e ka lahleha. E ne e le mona. Koduwa, Ellis o tlile ho nkwatela. Koduwa. Ke a tseba hore bothata ba ka jeno ke nkwe le mangwao a hae. Ke a tseba. Ke kgaleke. Butle. Butle. Ke lerato la eng leo? Ke Ted. Ho utlwala ekare ho na le ntho a e lahlileng hape. Ke ne ke ya hankwe. E re ke ha Ted pele. Ke buka e jwang ya basireletsi ba diphoofolo e senang karolo ya diphoofolo tse nang le maoto.
ke ile o tletleba kantorong e kgolo ya basireletsi ba diphoofolo ka hona rona basireletsi ba diphoofolo ba banyane re tla ithuta jwang ka tsohle ka ho sireletsa diphoofolo ha o sena karolo ya diphoofolo tse nang le maoto ke tlontlollo. Jale, hai, mona, hona ke kodu. Ellis, ha sa tlo mpaka. Kodua, Hao basadi, ho utlwala ekare ke ntho e kgolo. E rekeletse bele ya monyako. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Old friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Butle, ke tlilo bua le basireletsi ba diphoofolo ka nthwena. Ba ka sia jwang karolo ya diphoofolo tse nang le maoto bukeng ena jwang? Dumela, ke Nkwe, mosireletsi ya tlase wa diphoofolo. Ke na le tletlebo ka tshwarelo. Eng? Ho lokile, ke tla tshwara. Ted! Ke utlwile lerata. Ho etsahala eng? ho, Lunabel, ke kodua ke o jwetse. Kodua, Ke eng, Ted? kodua. Wa bona, Ellis, o sile mpho mona. Ke hloka ho isa ho motswalaka, Theodore. E nyametse. Alice ke mang jwale? Ellis, ke mangwane wa ka, wa bona. Tshwara mohala, o bohlokwa ho rona. Ke a tseba, empa mofumadi a ko tlohele ho tjho jwalo ho nna. E se e tlo ba hora o ntse o re jwalo. Hallo? Tshwara mohala, o bohlokwa ho Ha ke na rona. le bothata ho ema. Empa ha mme o na ka re jwalo ho nna hape, ke tlo qala ho halefa. Tshwara mohala. Mofumadi, ka kopo hle. Hallo? Haebe o e lahlile, ke tla o thusa ho e sheba. Ke bona bothata bo. Ha ke tsebe hore ke eng. Eng? Jwale o tseba jwang hore o batla eng? Ke tseba ka moo e shebahalang ka teng. Empa ha ke tsebe hantle hore ke eng. Atjhe, ho tla jwang o se tsebe ka hore ke eng? E shebahala jwalo ka ntho e phuthetsweng ka pampiri ya dimpho. Empa ha ke tsebe ka hare ke eng. Oh, ho Ted. Lefapha la ditletlebo la basireletsi ba diphoofolo. Dumela ntate. Ke na le tletlebo. Lebitso, Nkwe, o boemong bofe? ke mosireletsi wa diphoofolo ya tlase. O kae? Eng? Ke dutse pela founu. Eng? O botsitse hore ke hokae? Ke a o jwetsa, ke dutse pela founu. Tjhe, ke bolela hore tulo efe eo o leng ho yona. Oh, tshwarelo, ke mona morung. Nqeng ya ntate o. O nepile. Tletlebo ya hao ke eng? Ke ka buka ya basireletsi ba diphoofolo. Ke eng e phoso ka yona? Ke badile buka ho tloha moo e qalang ho ya moo e fellang. Phoso e hokae? Ho na le karolo e leng siyo. Hona ho bohlokwa. O tlameha ke ho bua le moemedi wa ka. Tshwara mohala, o bohlokwa ho rona. Eng? Atjhe. Ke shebile hohle. O tiisitse mmangwane Alice, o itlisitse hoseng hona Ted. Ka nnete, ke tseba ka diperesente tse 100. Re ile ra nwa kopi ya tee ka dikuku tse monate. E hlile le Gerald o ne a le teng mona. He? Butle pele. Ha re na nako ya ho ema. Ted. Gerald o ne a le mo. Eya, o jele dikuku tse 2 tsa vanilla. A ka o jwetsa hore o sile mpho mona.
a ka hopola moo mpho ya hao e leng teng. hantle haholo Lunabel empa butle pele re tlilo mo fumana jwang ke hloka ho rarolla bothata bona ka potlako Ted, eya Lunabel o se tshohe ha ke le teng. Ke o fa phala ya Gerald. A ka se dule a nyametse ha o ka eletsa. Tshwara mohala o bohlokwa ho rona. Ke a tseba. O tla ntjwetsa ha kae? Tshwara mohala o bohlokwa ho rona. Mmewe, a ko tlohele hore jwalo. Ke hloka ho Tshwara mohala o bohlokwa ho rona. bona. Ho bohlokwa hore o emise ho tjho jwalo. Ebile Tshwara mohala o bohlokwa ho rona. o batla ke bue ha kae? Ke hloka ho Tshwara mohala o bohlokwa ho rona. Atjhe banna. Ho na le bothata. Tshwara mohala o bohlokwa ho rona. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am